Esta es la historia que empieza un poco antes de mi nacimiento. Verdades, vergüenzas, laches, toda mi vida, todo lo que he sido. Ya no me podéis tirar nada en cara, venir a por mí, putos raperos de mierda, esos que os tiráis de buenos. Yo sí que tengo ramas para dejaros perplejos, os gano de lejos. Mira, soy drástico y dramático, te arranco el pecho, de hecho ya lo he hecho, te tiro un berberecho y lo coges, te lo comes, te lo ladras, te lo blasfemias, pero a mí no me vengas con tus rimas patéticas. Hay gentes que matarían por followers, he de reconocer que por tener la fama que tengo más de un anillo se me ha debido caer, todos la queremos, ser los protas, pero todo lo que tienes es lo que mereces. Bueno, podrías haber variado la puntuación celestial, en vez de haber pedido una cara más bonita, unas nalgas más hermosas. No sé cómo, con qué criterio pone Dios nuestros puntos. Yo seré una estrella, quiera o no, está en el contrato. Como que he de ser rico, como que pedí un culo pito, como que pedí bonita cara, recuerdo hasta por qué lo hice. Pero antes tienen que entrar en contexto. Yo ya había vivido lo que vivo. Hoy por hoy mi ma siempre me decía que con una carita bonita se va a todos lados. Un corazón enorme por lo bien que me había tratado. Un corazón enorme por lo bien que me había tratado. En el cuerpo solo quería pectorales, me gasté tajo punto en ellos, chavales, pero no sabía si iba a salir pectoral o no. Todo se basaba en ello, en todo su entorno, porque quería que con pectorales, aunque estuviera después de gordete, estaría bueno. Total, que me puse una teta y un pectoral a ver qué pasaba. Así estoy ahora, que me he puesto el ojo de Horus para disimularla. ¿Queréis contar cosas mías malas? A ver si tenéis ahora huevos, gilipollas, que las cuento yo antes, payaso. Me voy con el culo blanco de mi nena a mi barrio, como él contó todo en el abecedario. Yo no sabía el futuro, solo sabía el pasado. Hice una locura, y seguro que más bajo no puedo caer contándola, pero bueno, de eso va la Bartola. O la parafada, data de leche, el fada malhumorada, camarada, con que me sale la hinchada. Bueno, me he ido de la olla, ahora sigo con mi paranoia criolla. Mira, tronco, me puse un pene pequeño, porque dolería al entrar a las mujeres. Me puse un pene pequeño para que no doliera al entrar en las mujeres. Creí que se pondría de moda, pensé yo. Volvamos a la cuestión, me pillé ser una estrella estilo Michael Jackson. Pedí ser rico, pero la cagué con la puta última pregunta. Yo quería ser de Chuquelas, no, pues lo último que me preguntó a mí Dios fue pues lo último que me preguntó a mí Dios es que si quería ser gay. Y claro, yo me acordaba de cuando viví la otra época, y el gay es el de la chuquera, el del yate y las mansiones y tal, y pensé, ¿qué cojones? Guste lo que me guste, lo disfrutaré. A ver si lo pilláis mi forma de actuar. Si me gustan después los tíos, después de nacer, pues lo veré como algo normal, pero seré rico y tío, no siento placer con las mujeres. Me da el morbo, me gustaría follármelas a todas hasta que me sangrara el frenillo, pero no me dan el placer que creo que me tienen que producir dichos actos. Ya no he probado con ningún tío, pero el que venga el plan, rollete, que entiende, porque lo que sí va a entender son que tengo 5 sellos que hacen pupita, pero soy feliz con lo que tengo. Ahora he contado todas mis humillaciones, os contaré my life. Imaginaos, diría yo, pero más de uno lo ha visto. Por ahí corre mi foto desnudo, se me ha quedado tamaño estándar y me quité puntos a mansalva. Imagínense el rabo que podía tener. Los negros a mi lado parecen del Belén. Cuando yo era un chiquillo, iba al colegillo, yo era un chiquillo graciosete, no me metía con la gente, no me gustaba el rollo delincuente. Es más, defendía a los que iban por debajo de mi escalafón.
los protegía a muerte. Pero total, que al final siempre venían de todas partes, de todos los colegios a pegarme. Yo no sabía el porqué, yo creía que era hijo de mi madre fina. Y tengo otra, pero ni la conozco todavía. Y está viva, pero bueno, no vengo a dar pena, vengo a contarte mi historieta. Total, que me venían a pegarme y yo no me defendía, les dejaba golpear. Pero bueno, no huía, me quedaba hasta el final, hasta que el parguela de él se iba, porque tenía honor, orgullo, huevos y respeto. Porque yo no me pego por pegar, sino es por defender a la patria o a mi amada, o a mi familia. Es una tontada eso de ir pegando puñetazos. Mi madre lo comprendió, cogió a un chaburro de ellos, me quitó las gafas y me dejé golpearlo hasta la saciedad. Yo le dije, no, tengo mucha dignidad. Yo le dije, no, tengo mucha dignidad. Ya os conté demasiadas penas, ahora tocan alegrías. La buena vida que me he pegado, la voy a contar. Tú sigue escuchando. Me corté.